Aphrangsi ilitum kadokave ning inglong pen, ning kangsam kardom. Sitang lo KIJC, Lammet lo KIJC, kachingrum lo KLA. Lasi labangso alam pen, kadokave ning kerap pen, lasi Ru Rangsina sir, aking kejor pen, pini kevang abang, ilitum aterang kedo apoha, labangso Nelitum Asap chinghai chechet lo dema. Langpher. Chinghai chechet la, line bang pake ko. Karbi Riso Nimso Rong Aje. Line bang tengler si donaki. Ingdeng 31. Asap kekek do ko asap lo. Pini kechengsi asai. Lapuan aphi, aphi ram tethak, aphi, aphi. Donri kangpu asai abang. Aphi ram tethak, line kek do ko ekdom lapu dahu, donri nasi ram dia. Aphi ram tethak. Asai tin kepangcheng ponji aphan. Oh, aphi, aphi, aphi. Chedam ponbomlo. Ekdom jo. Non ladak tangte pen Dhansiri ahem kangpu pen chenglok kaprek kaprek asai nelitum pini pen pangcheng ponpo. Lapen nelitum ningthe lapen ke Arnam along ta hirjume chohanglo. Chetheklongle det nangpo lapu, nang chelang pu chetheklongle det nangpo. Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon mesen me-et pen nelitum talon pon thekji. Athe non nelitum kemang ateng kechepate dunji asan chom atum an tame nangle-iklaplo, methang methang Dhansiri ahem along nangle-iklaplo. Lasi penap pen abangke ilitum Karbi ajutang Langpher ABC mate Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Sir Madhura Bey, Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kangchot pen pini ilitum labangso ajai bebon apachu pon, lasi sosri akadok kachoro alangli hangpaji pon. Lasi punhak non ajai me, lai tum jihan Chisena, lake Dhansiri arong ru tangku, labangso Dhansiri arong ru tangku ponji. Professor Rohan Tokbi, Langpher in charge mate Central Committee along Music in charge, Secretary, lasi alangli President so Dhansiri arong ru tangku ponpo, lapen alangli along kecherap ponji Sir Bijoy Lekthe, ladak ke political alam ave, dhorom alam ave, Karbi ante Karbi. Isi dal oso balate, labangso ajai mek isi tangtum pajut tangpo. Aklam along helo ilitum khei do-an atum an sitame ilitum ladak helo ta ningje verlo lapen kaita kachiningri dolo. Jasemet ilitum ove kimi atum abang. Ove kimi atum abang itum ilitum le jongsi হাঁহি ধেমালি যোনটো ট্ৰেডিশ্যনেল যোনটো কালচাৰ আপোনালোকে ৰক্ষা কৰিছে, B it in dress, এই পহুখনেই হওক, আপোনালোকে চবেই ইমান ধুনীয়াকৈ ট্ৰেডিশ্যনেল এটায়াৰ্ছ পিন্ধিছে, B it ornament, জুৱেলাৰীজ, মানে you all R unified, মানে ন, গোটেইগাল একেলগ হৈ আছে। The team, অকল টিম স্পিৰিট বুলিয়ে নহয়, your identity, you all are holding your identity, that is the most important thing. বাইদেউ, আপুনি কেতিয়াবা কাৰ্বিৰ পোছাক পৰিধান কৰিছে? নাই কৰা। পৰিধান কৰিব কেতিয়াবা? বিচাৰিম। ইচ্ছা আছে? ইচ্ছা আছে। Thank you, বাইদেউ, আপোনাৰ পৰা। Thank you, thank you. Thank you, ma'am. Experience আৰু বেচিকেলি গোটেই ইউথখিনিক দেখি পেলাই ইমান ধুনীয়া এটা অৰ্গেনাইজ কৰিছে বস্তুটো, এটা নতুন মানে এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে। বেচিকেলি এতিয়া ইউথৰ যোনটো স্পিৰিটটো মই দেখিছোঁ, মই আগতে দেখা নাই। এণ্ড মই চবকে মানে, including not only Assam, everybody from India, I would just like to welcome to Karbi Anglong to witness this particular festival. It's such a lovely festival with traditional spirit and traditional vigor. So I welcome all of, no, the people to just come and witness this particular festival of colors. সকলোতকৈ